Inísiu fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Klínika Bairru Pite rejista kazu moras aas infesaun respirasaun. Diretór Ezekutivu Klínika Bairru Pite, Inácio dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Klínika Bairru Pite, Dili, segunda-feira semana ne'e. No moras ne'ebé domina iha klínika maka iha fulan trimestral primeiru, husi Janeiru mai to'o agora, iha ita sei domina husi moras infesaun respirasaun. Infesaun respirasaun ne'e domina iha Klínika Bairru Pite. Ita dehan katak kuaze besik 30% husi totál kazu ne'ebé mai rejistu iha Klínika Bairru Pite, moras ne'e rejistu iha Klínika Bairru Pite, kauza husi moras infesaun respirasaun. Depois tuir kedas ho mós moras sira kulit, moras kulit i inan isin-rua sira ne'ebé mai halo tratamentu iha ne'e, no mós TBC, inklui TBC. I to'o agora ita mai husi trimestral primeiru ita detekta ona kazu TBC de'it iha 142 kazu TBC. Husi 142 ne'e ita iha 88 kazu TBC mak pozitivu, PTA, husi sputum pozitivu, konfirmadu ho Mycobacterium tuberculosis iha sira-nia sputum. Ho ida-ne'e ita sei halo izolamentu hela iha Tibar. Husi Janeiru mai to'o agora iha kuaze 81 pasiente maka ita halo izolamentu iha Tibar. Ho madre sira iha ISMAIC Tibar. Diretór ne'e esplika, husi totál moras 142, iha 81 mak moras pulmonár ne'ebé halo izolamentu, no barak mak moras diagnóstiku klíniku, diagnóstiku rasis, inklui ekstrapulmonár. Husi moras sira-ne'e sei haruka fila ba uma, hodi mai halo tratamentu loroloron iha klínika. Sira ne'ebé mak husi númeru 81 ne'e halo mós tratamentu kontak, teste raan ba sira-nia membru família, no halo mós prevensaun liuhusi fó ai-moruk preventivu ba sira-nia família hodi konsumu durante fulan tolu, atu labele hada'et tan moras ne'e ba ema seluk. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.